Donc voilà, donc je continue la correction de l'exercice numéro 3. Donc je vous rappelle qu'on vient de déterminer la fonction de log vraisemblance, encadrée en rouge. Je cherche à maximiser cette fonction, donc je dois dériver cette fonction par rapport au paramètre lambda. Je dois mettre cette quantité égale à 0. عملوا لي الديريفي باش نديريفي على لامدا مش على اكس راه ولا قداش ديريفي نتاع اللوج دو لامدا بارابور على لامدا اللوج دو اكس قداش ديريفي نتاعها 1 sur x. دونك اللوج دو لامدا اش تعطي 1 sur lambda. السوم دو اكس اي عباره كونستانت صحيح ولا فوالا واش تعطينا معناها ديريفي تعطينا السوم Somme de xi sur lambda. صحيح السوم دو اكس اي fois 1 sur lambda هيك ولا معناها sur lambda ايه نكمل دونك نديريفي راح ديريفي دي موان ان لامدا شنو تعطي moins n. موان زين موان ان ب توا ديريفي دي السوم تاع اللوج دو اكس اي فاكتوريال بارابور على لامدا 0. صحيح هذيك عباره 0. زيرو مش موجوده هذا فيهاش لامدا صحيح ولا فيهاش لامدا دونك Oui. et du fait لنا qu'est-ce que ça va me donner ça va me donner لنا هذا ايجال à 0 ايجال à 0 ولا ب نجيب الان منه تولي عندي somme de xi égale à n fois lambda صحيح ولا؟ égale à n fois lambda اللي هي باش تكون عندي لامدا شابو لنا حاجتي باهي نلوج عليها لامدا شابو دونك لامدا شابو égale à quoi؟ égale à 1 sur n Somme du xi صحيح somme de x sur n. x هنا 1 sur n دونك اللي طلعته هذا شنو؟ اللي طلعته صافي x bar. اللي هو لا اللي هو الاكس بار هو الاستيماتور دو ماكسيموم دو فريسون هذا اللي خرجته انا تاو هو نسور لنا اي الون دو 1 يقرا 1 حتى للان هو شنو باش يمثل هذايا استيماتور de maximum de vraisemblance de lambda هكا طلعت الاستيماتور دو ماكسيموم دو vraisemblance فوالا اللي هو بيدو نفس الاستيماتور دو مومون الاستيماتور دو لا ميثود دو مومون دونك انا طلعت نفس الاستيماتور étudie la qualité de cet estimateur الكاليتي en fait لنا في الدوزيام كيستيون هو باش نشوفوا troisième question, je chauffe la qualité de l'estimateur. Qualité de l'estimateur. أول حاجة نشوفوا est-il sans biais. Est-il sans biais. وقتاش يكون sans biais. Donc lambda chapeau et نقولوا لي وقتاش اللي sans biais. Estimateur sans biais de lambda si وقتاش نعرفوا estimateur sans biais c'est seulement si وقتاش كي نعمل espérance de lambda chapeau لازم تطلع تيجال لامدا إيجال لامدا. فهمنا نتعرفوا هذه البروبريتي هذه ولا ايه عارفة. دونك شنو نعمل لازمني فيريفي سيت بروبريتي قداش الاستيماتور دو لامدا شابو ايجال
est égal à l'estimateur. Maintenant, en fait, l'estimateur de 1 sur n, somme de x est égal. Je vais 1 sur n barre l'espérance. 1 sur n. L'espérance de la somme et somme des espérances. Hein? Espérance de x, xi. Donc, l'espérance de xi. Bon, 1 sur n. Somme. L'espérance de xi, moi, quoi 100, là. L'espérance est égale à lambda. Somme par Oui, monsieur. lambda. Lambda plus lambda plus lambda. Je peux faire la somme n fois est égal à 1 sur n fois n. Voilà. Voilà. Simplifie par n. Là. Donc, je crois dire là. Lambda. Donc, conclusion, page, non. Normal, l'espérance de lambda chapeau est égale à lambda. Donc, conclusion, taille, que lambda est un estimateur sans base du lambda. Estimateur sans biais de lambda. Et l'île, اللي هي الكاليتي نتاع الاستيماتور est-il sans biais ب الثانية هي est-il convergent lambda chapeau est-il convergent باش نشوفوا convergent ولا لا شنو لازمني نعمل لازمني en fait نعمل الليميت نتاع الفاريانس de lambda chapeau ها إذا كان الليميت هذه وقت اللي n elle tend vers plus l'infini إذا كان هذه égale à 0 وقت نقول lambda chapeau est convergent. Mais et de fait, maintenant, la variance de lambda chapeau, ça. La variance de lambda chapeau est égale à quoi? Est égale à la variance, on parle 1 sur n, somme de lambda. Mais qui charge 1 sur n, tu au carré, la variance. Tu 1 sur n au carré. Somme de variance de lambda j. La variance de lambda j, قداش؟ سامحني هي اكس اي لنا كما قلت انت هذه 1 sur n somme de xi somme de voilà قلنا xi قلنا xi والفاريانس de xi égale à combien égale à donc 1 sur n au carré somme ou la variance de xi est égale à lambda. Donc, c'est égal à quoi? C'est égal à n fois lambda sur n au carré. C'est égal à lambda sur n. Voilà. قداش الليميت نتاعها هذه؟ الليميت نتاع الفاريانس دو لامدا شابو دو لامدا شابو وقت اللي n elle tend vers plus l'infini هي الليميت نتاع de la 0 اي لامدا limite du lambda sur n. Bien sûr, lambda est une constante sur plus l'infini, peut-être égale à 0. 0. Plus l'infini. Ok, égale à 0. J'ai une conclusion. Et les lambda chapeau est un estimateur convergent. Le point faible en termes de qualité, lambda chapeau est-il efficace? Plutôt à l'efficacité ou là? Oui, monsieur Colonna. Est-il efficace? B.
دونك باش نحكي على الافيكاسيتي لازم نكلكل فما بورن يتسمى بورن دو كرامر والا لانفورماسيون دو فيشير. اسكو vous avez معناها étudié ça ولا لا؟ دونك فما quantité Quantité d'un format de fichier. information de fichier. Donc شنو باش نعمل يعني في الكلام؟ هنا جو دوا calculer une quantité اللي هي تسمى l'information de fichier. L'information de fichier est égale à quoi? Donc là, on a calculé l'information de fichier. L'information de fichier, et ça, l'information I de lambda chapeau. L'information est égale. Donc, Moins X est égal. En fait, l'espérance par dérivé carré dans log de N. par log par L vraisemblance c'est que là x1 Et x2 c'est que là حتى ال xn lambda هذه par rapport à quoi باش نديريفي؟ نعمل ديريفي par rapport lambda carré. voilà dérivé par rapport à lambda au carré. مش moi, monsieur l'espérant. Moins et non, enfin deux formules là. Elle est dérivée seconde on parle elle est وعندي moins ايوه فما moins n برا صحيح مولانا عندنا moins n ايه monsieur. كده moins n هيك ولا ب ايجال dérivée seconde هيك صحيحه الفورمولا ب ايجال moins n. راه نرجع للفونكسيون اللي ديريفيناها مره برك وين هي؟ هي باش نعاود نديريفيها بارابور لامدا هذه هيك جو في لونكادري اون فيغا هذه ديريفي بريمير ولا هيك dérivé première حط لم donc fonction هذه je vais la dériver encore une fois هيك اللي هي encadrée en vert تعاود عمل ديريفي هذه ما فيهاش لامدا جا باش تتنحى دونك شو باش يقعد لي في الاخر عندي 1 سور لامدا كي نعاود نديريفيه مره اخرى قداش الديريفي نتاعها moins 1 sur lambda au carré. moins 1 sur lambda au carré صحيح donc شو تعطيني moins 1 sur lambda carré somme de xi Oui. égal à quoi alors moins z وهذه شنو قلنا تقعد لي لنا moins fois moins 1 sur lambda au carré fois somme de XI. somme de xi voilà بعد est égal à quoi بيخليها موان ان برا وعندي موان بار موان تولي بلوس ها وهي تولي بلوس N sur lambda au carré. فوالا وان بلوس هذه كي نقسمها سور ان ونضربها فوا ان هذه سوم دو اكس اي سور ان مش تولي هذه لامدا سوم دو اكس اي سور ان مش لامدا مش اكس بار اي monsieur. فوالا دونك هذه نجم جو بو لا كونسيديري كوم هكا شنو تولي مش تولي lambda. شنو باش تعطيني؟ باش تعطيني لامدا سور لامدا او carré ou bien sûr multiplié fois n hein? fois N.
دونك من بعد شنو باش تعطيني en fait égal à n fois n شنو تعطيني n sur لامدا نسمبليفيو باللامدا باهي واللامدا وكاري. لا وعندي en fait وعندي n لنا زاده مش ضربت فوا n وقسمت sur n باش تعطينا n au carré sur lambda. Donc, là, il y a l'information de Fischer. L'information de Fischer est égale à n au carré sur lambda. كيك عندي ولا فما n لنا زايده ترى فسر. أما الآن اللي ضربناها من الفوق مسيو الموان زين فوالا ضربنا فوا n. شنو تولي عندي دونك لنا؟ شو نحيوها الموان زين الفوقانية هذيك نخليو كالموان. ليه تو احنا سي بون لان الموان هذه باش تتنحى هيك هذه باش موان باش تتنحى. لان دونك juste j'essaie de vérifier le formule générale. معناها juste باش نثبت اسكو الفورمول صحيحه ولا لا. donc شنو قلنا l'information de Fischer هي moins n هي moins n l'espérance نتاع dérivée seconde. l'espérance نتاع dérivée احنا خرجنا moins n لكن ما عملناش لنا l'espérance. خليني جو فيريفي خاطر لنا ما ضربناش في الاسبيرونس جوست عملنا ديريفي ما عملناش الاسبيرونس. دونك شنو لي موان ان فوا موان 1 سور لامدا كاري بي خليني دونك هي تيجال لامدا sur n normalement. دونك عندي لنا فما n ناقصه في الكريتور لنا دونك عندي n ناقصه دونك ترى خليني نعاود نكتب بركه دونك موان ان ولنا صحيح موان زاد سور اما عندي اسبيرونس لنا ما استعملتهاش هيك ولا اسبيرونس نتاع الكونتيتي هذه فوالا اسبيرونس تاع الديريفي. دونك تيجال ا كوا نعاود نعمل الكريتور لنا نفسخ الكونتيتي هذه هيك لنا فوالا الكونتيتي هذه باش نفسخها باش نعاود نكتب الكريتور من جديد. دونك تيجال ا كومبيان égal à moins n. ما قلنا l'espérance الكونستانت هذوما يخرجوا من برا من فوا موان 1 sur lambda au carré fois somme des espérances des xi. هذا عاود الغلطه وين ماني كي دخلت الاسبيرونس لداخل تولي l'espérance de la somme هي somme des espérances. Voilà. somme des espérances. وهذه en fait l'espérance de xi هي lambda. Donc هي لامدا. اي فوالا تو باش تولي صحيحه. دونك باش تولي موان زين فوا موان زان باش تولي بلوس لان تولي ان والسوم نتاع لي زيسبيرونس دو لامدا اي السوم وقلنا السوم تاع ما عنديش لنا ان هذوما زدتهم وفسختهم باهي. وقداش السوم تاع لي زيسبيرونس
هذه باش تعطينا n somme fois lambda divisé sur quoi? Sur lambda au carré. au carré. Au carré. فما simplification باش تصير باللامدا باش تعطينا اي n au carré sur lambda. Voilà. وهذه شنو هي en fait اللي طلعنا l'information de phi l'information de lambda chapeau. Donc on va نقلب l'information de fichier 1 sur l'information de fichier. شنو باش تعطينا كي ناخذ l'inverse est égal lambda sur n au carré. Lambda sur n au carré. Voilà. En fait, est-ce que هي est égale à la variance de lambda chapeau? La variance de lambda chapeau est égale à quoi en fait? طلعناها بكري مش est égale à 1 sur n somme de lambda i. Voilà. Est égale à combien? تعطينا معطاتنا est égale à lambda sur n. Donc, l'information de fichier est différente de lambda sur n. Quand on a l'information de fichier, on a la variance de l'estimateur. Voilà. Donc, de fait, je vais dire efficace ou pas efficace. مش efficace. Voilà. Madame différent. Voilà, il est différent. Donc, lambda chapeau n'est pas efficace. Voilà. Le traitement fait un détail, pas de détail. Voilà. Peut-être marche, mais في بالي ما نسيناش n. Donc باش تطلع الاستيماتور qui n'est pas efficace. خاطر هذا مشي هي القاعدة متاع الاي لامدا يقال moins e dérivé carré du log L sur dérivé du lambda au carré. اي صحيح هذيك اللي خدمناها الفورمولا. moins n l'espérance نتاع ديريفي سكوند. احنا ما عندناش الان في القاعدة متاعنا تقريبا. عندنا moins l'espérance ما فماش ان. فاش في الفورمولا ما عندكم انتوما؟ عندنا moins l'espérance نتاع ديريفي كاري على لامدا كاري. بس نخدمها بغير الان كيكا تطلع افيكاس. هي ما نلقاو لامدا سور نلقاو ان سور لامدا. كيف نقلبها نلقاو لامدا سور انت ان. متاكده الفورمولا ما فيهاش الموا ان؟ ايه كاتبينها في الكور بغير الان.